Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. 50 шықәса инареиҳаны изхыҵуа аӡымҩангагақәа рыԥсахра нап аркхоит Аҟәа ақалақь Дбареи Беигәеи рымҩадуқәа рҿы. Ақалақь ахаҿра аԥха зҭазтәуа, изакәанымкәа иргылоу ахыбра ықәгоуп Гагра ақалақь аҿы. Атәыла абжьаратә школқәа рушьҭымҭацәа ирызку абалқәа рымҩаԥгара аанкылазааит ҳәа аӡбамҭа аднакылеит аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит афымца нхамҩа актуалтә зҵаатәқәа ирызкны. Уи иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, уи ихаҭыԥуаа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара, апрокуратура ахадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи иреиҳаӡоу аусӡбарҭеи рнапхгара рхаҭарнакцәа, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Аилацәажәара аҟны атәыла ахада изеиҭарҳәеит афымца нхамҩа ахархәара шеиҿкаау, иара убасгьы афымцамч азымхара аԥырӷәӷәара. Насгьы зинда акриптовалиута знапы алаку раанкылара уҳәа афымца нхамҩа аусура ицәырнаго егьырҭ азҵаарақәа. Атәыла ахада аԥыза-министр Александр Анқәаб инапы ианиҵеит афымца нхамҩа аҭагылазаашьа ахылаԥшра, иара убасгьы акадртә зҵаарақәа рыӡбаразы ауснагӡатәқәа азгәеиҭарц. Ауснагӡатәқәа шәыдышәкыл, анапхгаҩцәа рганахьала иахәҭоуп ҳәа ишәыԥхьаӡо. Сара арепрессиатә уснагӡатәқәа срыдгылом, аха змаҵзуратә уалԥшьа ззынамыгӡо имаҵзураҟнытә ихы дақәиҭтәызароуп, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Попробуем подвести некоторые итоги нашей встречи. Первое, я так это понимаю, правительство будет готовить документ, связанный с ограничением потребления. Это вынужденная мера, и альтернативы этому нет. Потому как эта вынужденная мера параллельно является непопулярной, вокруг этого будет огромное количество разговоров, значит, в информационном плане к этому мероприятию надо будет очень серьёзно подготовиться. Черноморэнерго, министр экономики, а там, где нужно, премьер-министр, нужно будет соответствующим образом дать разъяснение нашему населению. Люди у нас грамотные, они это поймут. Исчерпывающим образом объяснить людям, зачем мы это делаем. Это первое. Второе, что этому пути нет альтернативы. Это первое, что надо сделать. Второе. Согласен с тем, что исполнительская дисциплина в компании должна быть существенным образом улучшена. За такой период количество работающих в компании увеличилось почти вдвое. У нас что, какие-то мощности генерирующие появились? Или какие-то новые магистральные сети у нас появились? Что-то непонятно. Это вещи же должны быть взаимосвязаны. Ещё один вопрос, о котором мы говорили, Калуст Барнакович, вы и председатель Верховного суда завтра внесёте ясность по исполнительным листам. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Тарас Шамба ихьӡ анаунагӡатәразы еиҿкааз аҳәынҭқарратә комиссиа алархәны раԥхьатәи аилатәара мҩаԥигеит. Акомиссиа аԥҵан ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 14 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала. Аиԥылара аартуа атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы Тарас Шамба ироль. Бадра Гәынба иҳәеит, акомиссиа иалахәу зегьы ражәалагалақәа ирзааҭгыларц, анаҩс иаку аплан шьақәдыргыларц азы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба излазгәеиҭаз ала, ақалақьтә еизара адепутатцәа рыӡбамҭала ақалақь апаркқәа руак Тарас Шамба ихьӡ ахҵахоит. Аминистрцәа реилазаара Амилаҭ банк ахь ааԥхьара ҟарҵоит Тарас Шамба ииубилеитә рыцхә азы агәаларшәагатә ԥсар аҭыжьразы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә, мамзаргьы жәларбжьаратәи афакультетқәа рыстудентцәа рзы иаԥҵазарц хаҭалатәи астипендиа. Иара убас Гәдоуҭа араион ахадарахь ааԥхьара ҟаҵазарц ақалақь амҩадуқәа руак еицырдыруа аҳәынҭқарратә уаажәларратә усзуҩы Тарас Шамба ихьӡ ахҵаразы. Атәыла аиҳабыра, иара убасгьы Москва ахадара рышҟа ажәалагала нарышьҭырц Тарас Мирон-иԥа Шамба дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы агәаларшәагатә ӷәы акыдҵаразы. Акомиссиа алахәыла ауаажәларратә усзуҩ Виачеслав Цыгәба иҳәеит Тарас Шамба иархивтә ҭыжьымҭақәа ҭҵааны аҭыжьра иазырхиазарц. Иара убас Аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ашҟа ажәалагала ҟаиҵеит аконгресс аԥҵаҩцәа ируаӡәку Тарас Шамба ипремиа аԥҵаразы. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аиԥылараҿы иҳәеит Тарас Шамба имшира аламҭалазы Аҟәа Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы ишеиҿкаахо ахәылԥаз. Акультура аминистр Гәдиса Агрба инапы ианҵоуп апрограмма ашьақәыргылара. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ иара убасгьы иазгәеиҭеит ҭагалан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҭҵаарадырратә конференциа шымҩаԥгахо. Уахь ааԥхьара рыҭахоит аҵарауаа, азиндырҩцәеи аполитологцәеи Урыстәылантәи. Бадра Гәынба акомиссиа алахәылацәа Тарас Шамба имшира аламҭалазы даҽазныкгьы аиԥылара еиҿказарц рылеиҳәеит. Анаҩс иара убраҟагьы ишьақәдырӷәӷәарц Тарас Шамба игәаларшәара инамаданы имҩаԥыргараны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьеицәахаз инамаданы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики, Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаеваи ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵеит. Аковид чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Атәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы ачымазцәа рацәоуп. Уажәы ачымазара еиҳа иуадаҩны ирхыргоит, убри аҟнытә уи зыхьуа иаразнак аҳақьым дидҵаалароуп, рхала аҩны аҽыхәшәтәра иаламгакәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа ачарақәа рацәахеит. Урҭ иарку ахыбрақәа рҿы зынӡа рымҩаԥгара ахәҭаӡам. Убри аҟнытә, иахьынӡауа ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа шәҽырцәышәыхьчала, иарбоу аԥҟарақәа шәрықәныҟәала, асабрадақәа ныҟәыжәгала ҳәа азгәаҭоуп агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҟаиҵо ааԥхьараҿы. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, ачарақәеи ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәеи ирыхиоит ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацлаз. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ахәышәтәырҭахь иадҵаалаз ауааԥсыра хынтә еиҳауп абжьааԥны аасҭа. Ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟалҵоит ачымазара зыхьуа иаразнак ахәышәтәырҭахь инеиларц. Анаҩс ачымазара рымоу ирымоу азы атест арҭарц. Уи аҭак шроулак иахәҭоу ахәышәтәра иахысроуп. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева иазгәалҭеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи Аҟәа ақалақь аҿы ачымазцәа шеиҳау. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ахәыҷқәа рацәоуп. Убри азоуп аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аушьҭымҭацәа рзы имҩаԥыргараны иҟаз ақалақьтә баллқәа заҟәырхыз. Аҳәара ҟаҳҵоит ашколқәа роушьҭымҭацәа рыхәылԥазқәа иаарту аҭыԥқәа рҿы имҩаԥыргарц. Алла Белиаева ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟалҵоит абарҭ абжьгарақәа ирықәныҟәаларц, иныҟәыргаларц асабрадақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьымариам азы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аӡбамҭа аднакылеит ҳтәылаҿы ашкол аушьҭымҭацәа рзы абаллқәа рымҩаԥгара мап рыцәкызарц. Аха уи ари аӡбамҭа зегьы еиԥшны ирызрыдымкылеит. Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿы сынтәа рҵара хдыркәшоит 11-тәи аклассқәа хԥа рҿы аҵара зҵо ашкол хәыҷқәа. Дара 53-ҩык ыҟоуп. Аушьҭымҭацәа рбалл сынтәа мап ахьацәку азы ашкол хәыҷқәа рхаҭа ҳрыҿцәажәан, ргәаанагара еилаҳкаартә аҭагылазаашьа ҳмоуӡеит, избан акәзар, аҵара анырҵо амш ҳақәымшәаӡеит. Аха ашкол арҵаҩцәа ҳрыҿцәажәеит, ари аӡбамҭа ишазыҟоу ҳарҳәеит. Дара ахәыҷқәа маҷк аушьҭымҭацәа ргәы иахьнашьуазаргьы, ҳара, ҳәарада, уи ииашоуп ҳәа азгәаҳҭоит, избанзар, нас, агәабзиара зегь раԥхьаӡа игыланы иҟазароуп иара ахәыҷқәа аҿар реизҳараҿынгьы. Аҭаацәа ргәаанагара, ҳәарада, аҽеиҩнашеит. Џьоукы гәахәарыла ирыдыркылеит, нас, даҽа џьоукых, нас, ирымазар рҭахын, ҳәарада, уи еиԥшӡам, аха уажә сара хаҭала сыжәгозар, сзыҿцәажәахьоу, сара издыруа, нас, сара истәу аҭаацәа, ну, иаҳагьы еиӷьуп зҳәаз ыҟоуп, нас, ҳәарада, уи амзызқәа рацәаны иамоуп изыхҟьо, убри аҟнытә, еиԥшны, еицеиԥшны, зегь гәаанагарак рымоуп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Ари ашкол аҿы акоронавирустә ҿкы мҽхакы ҭбаала ирылаҵәаны иҟаӡам, аха арҵаҩцәа иазгәарҭоит ишыҟоу ааигәа ачымазара зыхьызгьы. Абарҭ амшқәа рзыҳәан иҟоуп аҵаҩцәагьы, ирацәаӡам рхыԥхьаӡара, аӡәык-ҩыџьак ачымазара зыхьыз арҵаҩцәагьы ыҟан, аха уи нас абри ашкол аҿы иааины ачымазара рыхьны, шәырҵаҩык ихьны аҵаҩцәа акласс зегьы рыхьит ҳәа ус аӡәгьы дҳамаӡам. Нас иахьынӡауала ҳҽацәыхьчан, нас абри хымштәи ашкол ахь ҳахьныҟәоз, аиаша азыҳәан, џьара еиҳахәозаргьы ҟалап. Ашкол ашҭаҿы имыррацәакәа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еихшаны, алагарҭатә школ, абжьаратәи ашкол, аиҳабыратә, шьҭа нас 10-тәи, актәи, 11-тәи аклассқәа рҿы, нас иахьынӡауала рхыԥхьаӡара, иааиуа аҭаацәа рхыԥхьаӡарагьы маҷны, ашкол ашҭаҿы аҿын, аҳауа цқьаҿын, нас ашкол аҩныҵҟа иҩнамгалаӡакәа имҩаԥыргоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Ахәылԥазқәагьы ҳара ҳашкол аҿы мап ацәкуп, ҳәарада, ахәыҷқәа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ашьҭахь нас аԥсабарахь ицаны рыԥсы ршьо, рҩызцәеи дареи аҳауа цқьаҿын, ус абзиараз ҳәа ианеибарҳәо амш аҽны аргәалашәараҿын иаанхартә еиԥш, ус аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит. Ҳазҭааз ашколқәа рхаҭарнакцәа рыбжьара иҟоуп абас еиԥш агәаанагара змоу. Ҳауаажәлар ачарақәа еиҵыхны ируазар, ауаа рацәа злахәу еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа акырџьара еиҿыркаауазар, асанитартә нормақәа зегьы ирхашҭуа иалагазар, нас ашкол аушьҭымҭацәа рбал аума мап зыцәктәыз ҳәа зҳәогьы. Аҽкчымазара иҟоу уи нас, хымԥада ҳәара аҭахума, аԥҟаррақәа ирықәныҟәатәуп, аха егьа ус иҟазаргьы, ахәыҷқәа нас адәахьы, аҳауа цқьаҿы, нас иара аԥҟаррақәа ирықәныҟәаны, иара ишахәҭоу еиԥш абас рызнеир, уи нас мап ацәкра сара хаҭала сақәшаҳаҭӡам. Адәахьы унаԥшы-ааԥшыр, ҭаацәа ирылагало рхҭыс мацароуп иуаҳауа, хәылԥазыла аресторанқәа рҿы ауаа еизаны итәаны, ақьафурҭақәа рҿы итәазар, рыԥсшьара мшқәа абри аресторанқәа рҿы ирхыргозар, ақьафурҭақәа рҿы ирхыргозар, ахәыҷқәа рзыноума абри аԥҟарра заԥырхтәу? Ари ашкол аҿы сынтәа рҵара хдыркәшоит 40-ҩык аҵаҩцәа. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҳалацәажәозар, аамҭа-аамҭала еиуеиԥшым аклассқәа акарантин ахь ицоит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, 10-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Ашкол аиҳабы игәаанагара ҳаиҳәеит. Сынтәа иҟоу жәбоит, ашколқәа, ашкол хәыҷқәа рзыҳәан абалқәа иаҟәырхит, иааныркылеит. Даара ахәыҷқәа ирацәаҩуп сгәы иалоу. Ӡӷабгьы ҷкәынгьы зегьы рҽазыҟарҵон, рыҽдырхион абри. Ианбааиуа ҳәа иԥшын, аха иҟалом рҳәеит. Уажәы иҟоу аҭагылазаашьа уахәаԥшны, ииашазаргьы ҟалап, аха даҽа ганкахьала уахәаԥшуазаргьы, ачарақәа ҳур ауазар, аресторанқәа, абарқәа, аԥацхақәа гәакьҳәа ус руазар, иҵегьы еиҳауп инкылатәқәоу. Ҳашкол аҟны аҵыхәтәантәи аҵәҵәа мҩаԥаҳгоит зегьы аҵаратә план ишақәнаго ала, аха ус џьара ицо, акы ресторанқәак ахь ицо, уи аҩыза ҟалаӡом, иҟалом ҳәа раҳҳәеит. Ҳара иануҳашьҭлак ашьҭахь, аттестатқәа анраҳҭалак ашьҭахь, рҭаацәа дара иҟарҵо уи ҳа иҳаздыруам, нахыс ҳа иаҳзаанкылаӡом уи аҩыза. Ахәыҷқәа ануҳашьҭлак ашьҭахь, ҩымш, хымш рнаҩсоума иҟарҵо, уи аҳәара уадаҩуп. Ааигәа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ҳтәылаҿы аушьҭымҭацәа рбалқәа мап рыцәктәуп ҳәа иҟанаҵаз аҳәамҭа ҳауаажәлар рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа хылҿиааит. Аусбарҭа аиҳабы Инал Габлиа иазгәеиҭеит ари аҩыза аӡбамҭа ашкол аушьҭымҭацәа раԥхьа ишьҭоу аҵараиурҭақәа рҭалараҿы акоронавирустә ҿкы ԥынгылас ирмоурц азы ишрыдыркылаз. Ацәажәарақәа саҳауеит, абас, абас аныҳәақәа мҩаԥыргоит, чарақәа руеит, аха уи ҭакԥхықәра зду имҩаԥызго, еиҿызкаауа. Уигьы иазхәыцроуп, ауаа рацәа еизганы, нас уи ашьҭахь асасцәа инеиз, уаҵәы ахәышәтәырҭахь иҭашәар, изҭакԥхықәроу еиҿызкааз иоуп. Инеизгьы роуп. Аминистрра аганахьала уи азин ҳа иҳамаӡам. Агәабзиара аганахьала иаҳхьчароуп ахәыҷқәа Урыстәыла иҭалаз алшара роуртә еиԥш, ачымазара рымамкәа иҭалартә еиԥш, убри аҩыза амҩа иқәҵатәуп. Убыс ҳазнеит, еилкаауп, ҳаргьы ҳҭахуп, саргьы сҭахуп имҩаԥаҳгаларц еиуеиԥшым аныҳәақәа ахәыҷқәа изаҳгаларц, алеишәа ааҳарԥшыроуп, аԥҟарақәа иабжьарго зегьы-зегьы аҳақьымцәа иабжьаргаз ацныҟәон, убыс макьаназы ҳазхәыцроуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иҟаз арбагақәа рыла Аԥсны акоронавирустә ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 23-ҩык арҵаҩцәеи 64-ҩык аҵаҩцәеи. Ажәакала, иҟоу аҭагылазаашьа инақәыршәаны, даҽазныкгьы агәҽанызаара аарԥшлатәуп, аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәныҟәалатәуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 16 рзы Гагра ақалақь аҿы изакәанымкәа иргылаз акаҳуажә рҭықәыргеит. Ас еиԥш иҟоу афактқәа аҭыԥ рымоуижьҭеи акрааҵуеит ҳтәылаҿы. Аргыларақәа зегьы азакәаншьаҭа рыҭаразы аусурақәа мҩаԥыргоит аӡбамҭақәа инарықәыршәаны. Аусмҩаԥгатә аиҿкаара анапы иануп Аԥсны аиустициа аминистрра аусбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура. Иарбан усқәоу имҩаԥыргахьоу ари амаҵзура аусзуҩцәа, насгьы уадаҩрас ирԥылозеи русураҿы? Абарҭқәа ҭылҵаауан ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Азанааҭ ҷыда аҭахӡам изакәанымкәа иргылоу ақалақь ахаҿра бжьызхуа аргыларақәа ауаҩы игәеиҭарц азы. Ус еиԥш иҟоу аргыларақәа иакым-ҩбам ҳтәылаҿы. Ахаҿра бжьнамхуазаргьы, ирацәоуп азакәаншьаҭа змам ргыларақәа. Урҭ рҭыԥ ақәҵаразы аӡбамҭақәа рыдыркылоит. Аԥшәма ҿҳәара ирҭоит иқәигарц, иҿҳәара ианахирԥалак, Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзуратә усқәа рынагӡара нап адыркуеит. Арҭ акадрқәа ҟаҵоуп Гагра ақалақь Саиаҭ-Нова амҩаду аҿы. Рашәара 16 рзы хатә гәаԥхарала иргылаз акаҳуажәырҭеи агәареи ықәыргеит. Аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура Аԥсны иаԥҵоуп 2017 шықәса раахыс. Аҩнқәа, асасааирҭақәа, ауадақәа, акредитқәа, ахәаахәҭратә ҭыԥқәа ҳәа ирацәоуп азакәан аилагара змоу афактқәа. Ԥшьышықәса раахыс аӡбарҭақәа ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, имаҷымкәа аусқәа рҭыԥ иқәырҵахьеит. Ԥшьышықәса рыла 16-ҩык руаҭахқәа аанрыжьыр акәхеит. Уи Аҟәа ақалақь, абри Аҟәатәи араион, Гәылрыԥшьтәи араион. Гагра араиони Гәдоуҭа араиони уа иаҳа аусқәа рацәоуп. Избан акәзар, ну, ҳнапы уаанӡа инаӡом, уаагьы иҳамоуп аус зуа, аха урҭ уамак ирылшом, ирылымшеит. Уа ирацәоуп, 20 цыра раҟара ыҟоуп аусқәа, абри руаҭахқәа рыҩнқәа иахьыҩноу, изакәаным ҳәа аусбарҭақәа иахьрыдыркылаз. Аҩнқәа ахьдыргылаз аҩнқәа роума, егьи ахәаахәҭратә ҭыԥқәа, убарҭгьы иқәгатәу рацәоуп Гагра араион аҿы. Иарбан ргыларазаалак араионтә хадара азин ирҭароуп, инапы иакызароуп ашәҟәы уи дшақәиҭу ала. Иара убас инхарҭатә ҩны ихьӡала иҟаҵазароуп. Аха лассы-лассы иаҳбоит даҽа ҭагылазаашьак: аԥхьа идыргылоит, анаҩсан адокументқәа реиқәыршәара иалагоит. Азакәан ишаҳәо ала, азин ыҟоуп анаҩс азакәаншьаҭа аҭара. Аха апрактика ишаҳнарбо ала, аргыларақәа зегьы азакәаншьаҭа узаҭаӡом. Убасҟан рыҩнцара ма рықәгара азҵаара ықәгылоит. Аӡбамҭа анрыдыркылалак ашьҭахь хәымш рыла азакәан еилазгаз, иргылаз ма дзыҩноу аҩны хатә гәаԥхарала иқәигароуп. Аха арҭ аусқәа 10 шықәса анырхыло ыҟоуп. Уи зыхҟьо ма аӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа дшақәшаҳаҭым ала ашәҟәқәа еизиго далагоит, уигьы даҽазнык аӡбарҭа ахәаԥшыроуп. Мамзаргьы зыҩнқәа аанзыжьуа хыҵакырҭак рыԥшаанӡа рдәылҵра азин ыҟаӡам. Асуд ирыдыркылаз ақәҵараҿы иануп аҳәынҭқарра ауаҭах или аҩны дахьыҩналаша ирҭаанӡа. Иара убри ишану ала дуздәылцаӡом, избан акәзар, иара ддәылуцар ара дахьцо ҳәа аҳәынҭқарра инамҭаӡеит. Ҳара идәылҳцаз, ну, ажәа дәылцара мак иԥшӡамзар ҟалап аԥсуаҿы, аха закәанда аҩнқәеи ауаҭахқәеи змаз урҭ асуд ирыдыркылаз ақәҵараҿ ианӡам дара аҳәынҭқарра ирынаҭарц азыҳәан. Урҭ дара рхала рхы иахәароуп, избанзар, дара изакәанымкәа иҩналеит ари ауаҭах. Егьырҭ акатегориа аҳәынҭқарра изырҭараны иҟоу урҭ, ну, рыҩны блызар ҟалоит, руаҭах ԥнажәазар ҟалоит, аибашьра аан ашьҭахь арыцҳара иақәшәаз дыҟоуп, уаҳа дахьцо анимоу џьа дыҩналеит, аха аҳәынҭқарра инаҭароуп иара дахьынхаша, иаԥхьаҟа иҭаацәа ахьныҟәигаша. Аӡбарҭатә нагӡаҩцәа ихьанҭаз аусқәа рынагӡара рықәшәахьеит, уи аԥшәмацәа аҿагылара анаадырԥшуа ауп. Иҟоуп убри еиԥш ахҭыс, аграната иршәны ианргәыдылҵа ҳаусуцәа, аӡәы абольница дҭашәеит, ахәшәтәырҭа, егьигьы имашьына аахақәа аиуит. Дахьырхәызма? Уи дахьырхәын, фышықәса лықәҵаны дыԥҳәысын, фышықәса лықәҵаны дҭаркит, но фышықәса рҟынтә хышықәса дҭакын, убыржәы доурыжьит. Азакәан инақәыршәаны аӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура амчратә структурагьы алазароуп. Аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара аан рхатәы мчқәа ирыцҵазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аха ус еиԥш иҟоу аштатқәа рымаӡам. Ари аус иадырԥхьалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинвестпрограмма 2020–2022 аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь аҟны иажәыз аӡымҩангага трубақәа рыԥсахразы аусурақәа азгәаҭоуп. Уажәазы аусурақәа цоит амҩадуқәа ҩба рыҟны: аинрал Дбар ихьӡ зхуи Омар Беигәа ихьӡ зхуи. Аинрал Дбар ихьӡ зху амҩаду аҟны ицо аусурақәа ирықәхарџьуп 145 миллион мааҭ. Омар Беигәа ихьӡ зху амҩаду аҟны ицо аусурақәа ирзоужьуп 140 миллион мааҭ. Аинрал Дбар ихьӡ зху амҩаду аҿы иҵаз аӡымҩангагақәа жәуп, аӡы рыцәцоит, 50 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Уи иахҟьаны ақалақь ауааԥсыра лассы-лассы ауадаҩрақәа рызцәырҵуан. Уажәазы Урыстәыла Аԥсны изыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы амуниципалтә унитартә наплак аусзуҩцәа аус руеит шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа. Аполиетилен иалху зхаҭабзиара ҳараку аӡымҩангагақәа шьҭарҵоит, уи ашәпара 500 миллиметр инаӡоит. насосная станциа ҳәа, учхоз ҳәа ҳахьашьҭоу ахы аркны, абра амҩа Дбар ихьӡ зху анӡа ҳааихьеит. Иаҳзаанхеит, километрак аара ҳзаанхан ҳаҟоуп, уигьы иаарлакӡаны мызкы, ҩымз реинҵҟала ихархәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳаԥсахуа абри, нас, 500 миллиметровый иҟоу атруба, уи акраҵанакуеит, избанзар ақалақь зегьы иарала аиҳарак аӡы злароуа иароуп, насгьы убри анаҳаԥсах ашьҭахь ауаа рахь иаҳа аӡымҩангага иаҳа еиӷьхоит. Аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит, аха убри аан аусзуҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәа маҷӡам. Атехника инанагӡо аусурақәа рнаҩс иҵоу аӡымҩангагақәа аԥхасҭа рымҭакәа аҿыцқәа шьҭаҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Кәыҵниа. Ауадаҩра аҟны иҟоу, нас, ари адгьыл аҵаҟа иҵоу уи издырӡом. Уи ҳара, нас, акартала, схемала иаҳдыруеит, аха ианымгьы ыҟоуп. Инужлак, нас уа аливневый аӡышьҭра канал уи ыҟоуп, уи уа исроуп, уи уа исроуп, нас ауаа рахь инеиуа ыҟоуп. Убри зегьы, нас, ауаҩы аӡы злаиоуа иԥымжәакәа, иԥымҟакәа иҟаҵаны, уацны уи, нас, аҭагылазаашьа ус иҟоу, имариаӡам ари аус ҳа ҳазҿу, ари ара, нас, атехника ықәыргыланы ижны уқәланы уцаны мышкала иузааӡаӡом. Ари ашьшьыҳәа аус улароуп, насгьы ишахәҭоу иҟаумҵар, иаргьы ахымҩаԥгашьа ҽеихаӡом аҵыхәтәан. Аӡыканал аусзуҩцәа имҩаԥырго аусурақәа инарымаданы рашәарамза 18 рзы Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа аӡрыҭара аанкылахоит, иҳәеит амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Кәыҵниа. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убас аусурақәа цоит Умар Бегәаа ихьӡ зху амҩаду аҿгьы. Араҟа аусура мҩаԥыргоит анаплакы Аҟәа ргылара. Зыԥсахра иаҿу аӡымҩангага Ешыратәи аӡхагалагатә станциа аҟынтәи иаауеит. Уи иабзоураноуп ақалақь ахәҭак аӡы шроуа. Амшқәа бзиахар, аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Аха абраҟа иҳәатәуп ауааԥсыра аӡрыҭара шаанымкылахо, аусурақәа зегьы анынҵәалак, уаанӡа иҵаз ажәытә ӡымҩангага аҿынтә аҿыцахь аӡы аниарго аамҭазы ауп ақалақь аҩныҵҟа уи анаанкылахо. Уажәазы аӡымҩангага ҿыцқәа ахьышьҭарҵо иааидкыланы 14 километр инаӡоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан инхоз 1991 шықәса рзы ииз Санарда Гиви-иԥа Гочуа даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа Бармышь ақыҭа абнара иахьаҵанакуа аҭыԥ аҟны имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Ашьаус аматериалқәа инарықәыршәаны, атәылауаҩ Гочуа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара, насгьы уи ала аԥара рҳара хықәкыс иҟаҵаны, аинформациа-телекоммуникациатә ҳәа Telegram ахархәарала иҽимаидеит макьаназы аусҭҵаара зхаҭара шьақәнамыргыларц ахаҿы. Уи аимадара хықәкыс иаман маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыбзоурала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара Аԥсны аҵакыра дгьыл аҟны. Аларҵәара иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаз аилаҳәара маҷқәа амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит, иаанкылаз иҿахәы иҿыхраан иҟаиҵаз адыррақәа ргәаҭараан Гәдоуҭа араион Абӷархықә ақыҭан абнара иахьаҵанакуа аҭыԥ аҟны. Иара убасгьы атәылауаҩ Гочуа Ҷандара ақыҭан уаанӡа маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз аҭыӡҭыԥқәа рыӡбахәгьы иҳәеит. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ԥачалиа ишазгәеиҭаз ала, имҩаԥгаз аоперативтә-ԥшааратәи, аоперативтә-техникатәи аусмҩаԥгатәқәа раан дара ишьақәдыргылеит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа Аацы, Приморска, Ҷандара рҵакыра дгьылқәа рҟны арҩашьыгатә маҭәашьар метадон алазырҵәоз ауаҩы ихаҭара. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа уахи-ҽни имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылан атәылауаҩ Санарда Гочуа. Иԥшааз зегьы еизакны аҭҵаарахьы инашьҭын. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҟаҵаз алкаақәа инарықәыршәаны, ишьақәыргылан аилаҳәарақәа зегьы иргәылаԥсаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз, акапан акәзар, 19 грамм инацны иҟан. Санарда Гочуа ахара идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа заанаҵтәи еицәажәарала хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, аларҵәара. Абри азы ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа. Гәдоуҭа Урыстәылатәи арратә база аҩадатәи арратә округ ахьыҟоу аҭыԥ аҿы рашәарамза 26 рзы жәларбжьаратәи арратехникатә форум АРР 2021 мҩаԥгахоит. Абри атәы иҳәеит аҩадатәи арратә округ апресс-маҵзура анапхгаҩы Вадим Астафиев. Аруаа аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит, афорум хымш имҩаԥысуеит, иара убас асасцәа рҿаԥхьа арҿиаратә коллективқәа ықәгылоит. Лиубилеи азгәалҭоит Аԥсны жәлар рартист, аҳәынҭқарратә хортә капеллеи Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа ахкынагӡаҩы Манана Шамԥҳа. Акультура аминистр Гәдиса Агрба Манана Шамԥҳа лымшира лыдиныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Акультура аминистр Гәдиса Агрба Манана Шамԥҳа лымшира лыдныҳәало иазгәеиҭеит: акультура аминистрра ихаҭала сыхьӡала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи. Шәара инашәыгӡахьоу арепертуар еиуеиԥшым. Уи аҿы иҟоуп ҳаԥсуа композиторцәа реиԥш аҳәаанырцәтәи аклассикцәа раԥҵамҭақәа. Шәара шәырҿиараҿы аҭыԥ хада ааннакылоит аԥсуа жәлар рашәақәа. Урҭ зегьы ҳаԥсуа культуратә ҟазараҿы хьтәы фондны иаанхоит. Шәара шәашәаҳәашьала шәҽалашәкаахьеит, ахәаԥшцәа хышәххьеит. Лымкаала иазгәасҭарц сҭахуп шәырҵаҩратә усура. Аҿар реиҵааӡараҿы шәлагала рацәоуп. Иахьа асценақәа рҿы аӡәырҩы шәааӡамҭацәа ақәҿиарақәа аадырԥшуеит. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы иҟоуп адырраҭара «Лидер» аиҭарбара. Уи далахәуп Манана Шамԥҳа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 15, 16, ҽынла 22, 27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.